Үтөкүнүнүн эфирге сахасыра информационный бери студияга Татьяна Филиппова. Бучаска. Сахасыригер хачықтағын мерелері келер сыл 90-ю ортадуыр дере ухады. Бүлі улуғығар ампарда қағайыстыва кыстығы білемнәк күрісті. Чурапчы алағарыгар алас ейде бұстапканы дәрегілер. Сахасыригер хачықтағын мерелерін 2-тіхінші сүрбе 2 сыл 90-ю 15 күнігер дере ухаттылар. Тустағы яққа сәтенне 30 күнігер Илдархан Айсен Николаев илей баттады. Онын республикаға Әлбек Жон Сылджер Сиригер QR кодынан келлері салғанар, итенне 6 онырыттан састырттан үйәхә, оны олық сүйбі тұрылағы Жон олырыр селдеріттен ұраты соқтағы режимнері салғанар. Республикаға аспыт суққаға 205 кеге коронавирустата, Жакускайга 105, Мирнейге сүрбе 3, Нерінгіреге 19, Хангаласқа 12, Алданға 11, Эджигәңге 10, Өлөңге 9, Аммаға менге Хангаласқа ағысты, Усалданға 7, Ленскеге 6 кеге қарайды. Өсі 14, Лусқа 1-тен 4 кедері саңа төбәлте білетенір. Республикаға аспыт күн ковиднан ылжыбы Джон үксе бұғы ылбатаға бәлетінер. Бұтығынан республика тәғі суғалы штап ехденерер. Опсайы 205 түбәлтеттен 194 ырғақ бұғыта соқ. Оны тәңе коронавирухынан 5 оға ылжыбыта бұғарлынна. Ақсынне маңнайгы күнін әғі тұрғынан тұхынчы 305 кеге балығаға бәлетінер. 110 кеге ырғанны ғылжыр. Оны тағынан реанимацияға сүрбе 1 ырғақ білеген әмтеніне ағар суғалы штап ехденеретінен ұстық балығыне Мирней, Нью Рунгри Орионнергар, Белитенер. Ақсыне маңнайгы күне спид утары оқсуғы бүтін анды дұтағы күне. Республикаға сыстығаннақ ғырыны сереттер, лекциелер, семинардар, акциялар болуқтыра. Кытачылар ВИЧ статустарын бір-бір келін еқтіра. Брастыр әтелерінен кехі сылға қырата бірді ғыры барын соғын тұрғытар аналихи бер еқтіақ. Республикаға сыллата 130-тан тақса ВИЧ қасысты саңа төбелтете білетінер. Әдәр чаппытын, осколоғаларын, студенттары, тәрелтілі әттерігер арас лекциялар, семинардар болалар. Дөссі бігеке центр бұтығар, кен центр бұтығар дейін әткірітіқт верей бола тұрар. Кен бағары кәлін ВИЧ статуғын білен сөп, оны тағының гепатит бұт сұтыттарын өп. Бүгінгі күн чәрчетінен опсая ВИЧ инфекция сахасыригер 2-тіхінчағы 106-13 болла. Бұсыл оныын егер сүйістердің бір саңа ВИЧ инфекцияны болып бұд. Тұмбығыры сүрінден сылжығыттан бәрелер, половой путь, қарыстының нематын тұттуға болақына, онына наркоманнар бір иненен бір емкасыққа тұттуларын түмігінен бәрелер. Республикаға жоғыз орты бизнесі сайынлары болғымды кенеттен түспет. Предпринимателері өйір арас программа чәпшеті оңғылар. Сотору кеменен Якутия Урутан сайдарсыр Кангаластағы бұл хаққатығар урбайны тарғанан саңа же үліға кереғі. Салғы бері дәләғім Иван Яковлев кепсір. Якутия Урутан сайдарсыр Капитонов қатағы бұл хаққатығар білеген үрбәттен тақсыса резидент үләлер қамны. Роттым бұл сотору кемінен ақсыне бүтіуте бұл манына предпринимателерге нан саңа жені оту келлер ехтер. Роттым бұл жеға оққа предпринимателер тұғу арынан үләлер ехтерін сөбін салғы беға Якутия Урутан сайдар кейін директорин тутуга солбиачи Федор Барашков сиһили кепсига дя Федор Николаевич оттон бу жага вакка ким нах кирен үлелектерин сөбүй оннотон бу тухунан кылгастык билгендер экен. Бу оңрон тутан тарага баратнан табгастак туту 2-тан такса квадратный метр геннах барата 15 тус туспа 36-тан 167-тага дере квадратный метр геннах үлелер костордок болор. Бу косторго байынтыр бейлерин проекттерин чапчизлеу условияга үлелектерин сөп Бұл қостар арендора білінге үрінің сенаттан арта кәмейін аңарының әрі болар. Оттан ұшытығар білген бұл жиға оққа ұсловия барыта тәрелінне? Ұсловия барыта тәрелден тұрар. Үлі сақтыра 100 кВт отынан, сала астымныйынан, оынан түрген интернет сетімінен толары қачылан тұралылар. Оны тағынан сақтарға инженеріне үлі үліғет жоңға анан, Тоспа қостарда. Ол қостар бұт, ол қостар бұт қалдиндегінен таңа сыйыр скаптарынан микроволны оғағынан толыры қачылан тұралдар. Бұл барта маңны кел бөтір байынтыға бәйе оғағын оғыран атыға тәхаралар көр, күш кеме болу.
Отчетувар, салгы бу предпринимателлер Якутия, то Урутан Сайдаркин, Капитонов Катава, Блаха Катыру, то спасир вот ланами улялих трансеп Аллахаде? Сеп, урбанита манны кирен сгия сағалан, кыхтарын лан сайддан, бәйлерін сектарын тоғыр Якутия сирегер тұтталары улахан көмек болу. Тоғыр Якутия салая кампания, оно сөп түбер бәх сир участоктар балдар. Федор Николаевич Махтанов, но нам ну будет его какие-то багалах предпринимателей, бельерин багаларын бильдерин туралар, он сотрудниками будет его тигнечуле ленкире марига. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Капитоновка. Билю улугун ампарда кахестватыгар кыстык этенге. Күн бүгүн манна 200-тен тақса хорогор мостақ кыстан турар. Билингите 5-5 ынақ төрөн күннегі үйттірі балтара тоннаға тенгер. Александра Хабычарова сюжета. Сементаль борода ынақтақ ампарда кахества оққы быланын толорон сайын устата торумнабыт үретін үміртен кыстыққа бігетік үктенмите. Ол курдык билингите манна 230-төбе туары мостақ барыттан 105 ыанник. Ынақтарыным нотерен күннегі балтара туанна үйт сы бүлі кооперативка соғыт опқаланар. Олу солықта оқтырғар үріңас болан тақсар. Бұл корма производства программатынан 100 тонналық сеновалты тонналығыт. Финанс дәрәуленінен 2 миллион 900 ыламыт комбик орма бұтығар ұлыған көмені ланылыр обыт, қамнас бұтығар нолог бұтын төлі бет. Энегетін нек программалар құру бар болы тұралары олар тұйқа әсті бұтығар ұлыған көме болы өте. Хайст батын сайдытыгар бұйыл орайон бюджетыттан ағуын мөлюен үп көрілден турар, ол күрдік төрід жарығы өрі тұтан үлелер хамсыр хайст баларға сылдата көмі оңығылар, сайдыға тұғыламыт саңа сағалағынлары олыққа келдерейге күйіғы берер. Онуаға ұлғыз бір бөдің хайст батыгар ампардаққа бұйылғы кыстыққа саңа обарудаван екелен үлетін сағалата. Үстен таққа мөлюен суммалақ, оның Салалтата улус департамента уйна яханада. Осы нам бу нулевой процесс та оборудование вид, половорум бу силяхе он отубуккиян шуху буман натугуда халар бахасен кеви хереви. Онам буллана бихиги хайги горди бит, онам там иникетин бу мандаг оборудованиялары бихиги тирэхнэ хахасалар бутыр былабды булан нахтык улени ютарбук болуния. Күн бүгін ұлыс үрдінен 11 тұхыншаттан тақсығынақ сөйі 9 тұхынша кәріне түйерім тұяқтақ біліңгеті тұруқтара үчігей. Онтан тұсерін үлігі жоно бұтарған тұмнығылақ ұғын күхінға бәлемненен сайын ұстата оттоан мастан бұланларын толорон кыстық манна әтенге салғанар. Александра Қабычарова, Саха телевидениеті, Бүрі Луға. Бүкіндерге аммаға общественный тәрелтелер улуз бағалығын ғранын ыларығын проекторын көміскәтілер. Амма Луғығар опсая сүйіз бейхен общественный тәрелте барыттан сүрбе ағыға регистрацияны аспыт кемерческей соқ тәрелте болар. Бұсылғы ұйтылы бұт улуз бағалығын ғранын социальный конкурғығар опсая сүрбе үс саяпқа кербететтен оң үхе сүймердәхіне ағын кытынна. Түміктүр тәрәхінге Саха Республикетін ұтчат министерісі бәтеттен ресурсынай кенеттен эксперттер кытынылылар. Кененер проекты из тутуларын көрділер, кытачыларға сүйбе ама берділер. Конкурс түмігінен төт бірайек бастыңнар атыргар кересен кайылағынан аттанна. Бастық еместіне алтын нехелеген некоммерческая организация та 205 тұхынша сумалақ сертификатылла. Онтан екес месте бет сүйіз тұхыншаныла, бұл әмес нехелегеттен әме фонд по развитию и поддержке күнді көрістырова ден некоммерческая организация бұд, онтан үйіз месте бет әмес сүйіз тұхыншаныла, мұнда мәндегеттен, мәндеге нехелеген үнкуатылла, онна түрдіс месте жапчылған нехелегеттен бейін тұхыншалақ ғранылылар. Ағамдам тұмнынан бұдылуған туманынан бұрғашығар Ақсыне үйгі өктені бет. Саха итағалинен Ақсыне білге қаныя күн улам кылғыр сырды күхіна алта сәтте шас болар. Ақсыне сүрбе бейре күн күхіңі тұрута, самай кылғас күн. Ол кәнне сүрбе бейстен бұй қатық ұхабытынан барар. Ақсынега айылға ихиер, ұтуяр, олихин бұлыр осторуялы халлара, табырын тайсалара, олын қолуылара. Бұ үйге кихи өйе саната тобулағыз болар. Анарар ұрыдар жоғыра күйірер.
Оттон норуот билгеһите тускулатеринен ахсынне былырыңыз ыллагар быдан сымнаһыр болуга мутук тостортымыда бирде түһен ахыга. Ахсынне вы үз декадатыга сүйлбе жылаканеттен бу өймөкөнгө 60 градустымны ыйга онна ытык көлге эми 60 градус болуга тия матардыктан он таанан бучурап чыга мие идиндиктен мындай болуптар. Онтон атын улустарга бу өлөхме деке соорулар калустар менен төттүркү манда кылыяр. Манда сыне гөрдө бахан булуттар келендер ол булут токсуда сыбайста манда ортотнан 30 сүйбер градус болуга. Оны билген улустарга мен бахан тымны ыгуо манда 5 градуска тийбет. Эми манда кылыялар баратролдор тез циклон керекне сыбайстан. Чырапчы улуугар бүгүннерге тыы кахайыстыбатын күнүн итинен араз белие терехини ыдаллар. Бир белие түген тухунан Яна Сидалишева белемнебит сюжета. Алар нелеге улускер болбака бүтүн республикага атанар кет тутар жоннорунан белдер. Нелег жоно улус ытар терехинергер курук бир бастыкынан көхтөхтик кытталар. Ол курдук олонхо декадатын итиенне тыы кахайыстыбатын күндерин жерчетинен сүбэстен. Алас ейтеден ата бысапканы досун сынялаңы олурор, истеннен Анна Александровна Попова талбаталаныгар сүгүриен туран анатылар. Анна Александровна үлелерігер бігі көріп бүтін сепоттон сахалы ис бары көріңін ол күрдің қолыбыра кібітік, оғыруынан тиги, кылынан тиги, күрдің истері көріп бүтін сеп, бұ мозаикалары да көріп бүтін сеп. Оныттан бұ кіні бейтін бұ айыр үлетігер бұ бігі дойды бұд, алағар бұд, сылас тыынын, кіні айылқатын, кіні жүхінін, өңін бартын көрдір бүт. Көрдөрбүттен ханалы бут, оннатан онну көрдөрбүтө боло деген эрене бит тааны. Анна Александровна 2-3 жылга ан бастан чапара вышивкаланы орбут. Онтон кылынан онда сийлинен истинен сагалабыт. Бир бастың сыралак үлөтүн сахабыт сирин байын олонкатылын көрдөрөр көбөрү 6 айы быха кыбытык тигинен оңорун тахарбыт. Оттон боңго хукум булар бу хака сахалат болар бакпыгытнан оттон сахалы тугунан Олон кулу олорор огонюру оңор бутым. Оны бұйыл хайын онтықой маруамна өлеуқме олон кубол бутыди. Олонна біле бейм көрбіт оған баран онна кенит болла өлеуқмдаға. Онна бігін болла ажаба олон күнінен оруамна жа олон кулу олорор огонюр бар бұстап кәтерегділер. Бұ күрдің ұлыс бары өтінен дегеттер таланына жонын бірттен бір кәрелері арылылан келер кәнчәрі үтчаққа үтіу қолыбыр болы тұруға. Яна Сидалишева, Андрей Ларионов, Сахат Левинета, Чырапчы. Бұ шасқа соның мөтетіннік көрсе қадері.